Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi, kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim Homur ve Gumur'la. Homur ve Gumur'la başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur Gumur'la başlıyor macera. Homur Gumur'la başlasın macera. Yağmurlu bir gün. Hazır mıyız? Evet. Bu sabah bahçeye çıkıp açık havanın tadını çıkaracağız. Belki birlikte bir çukur kazıp havuz bile yapabiliriz. Ne dersiniz? Bu harika. Inga çok heyecanlı. Günlerdir bahçeye çıkacağımız anı bekliyor. Öyleyse ne duruyoruz? Her şey hazırsa çıkalım. Kazı ekipmanları bu sepette. Oyuncaklar burada. Güneş gözlüklerimiz de hazır. Ben de kışlık lastiklerimi aldım. Bu havada kışlık lastiği ne yapacaksın? Ne olur ne olmaz. Belki hava bir anda bozuluverir. O da ne? Yağmur başladı. Planlarımız suya düştü. Ne yani? Şimdi bahçeye çıkamayacak mıyız? Inga bu duruma çok üzüldü. Sizi bahçeye taşımayı çok isterdim ama bu havada dışarı çıkarsak ıslanır ve bozuluruz. Inga üzülme. Madem dışarıya çıkamıyoruz, biz de evde eğleniriz. Film izlemeye ne dersiniz? Bu harika bir fikir. Hadi tableti bulalım. Tablet mi? Çocuklar size kötü bir haberim var. Ömer tableti okula götürdü. Olamaz. Üzülmeyin arkadaşlar. Eskiden tablet mi varmış? Eskiden tablet yoksa ne varmış? Eskiden tablet yerine televizyon varmış. Öyleyse ne duruyoruz? Televizyon izleyelim. Keşke Ömer'in bir televizyonu olsaydı. Çapçap'tan bize bir televizyon yapmasını isteyebiliriz. Bu imkansız. Çap çap televizyon üretemez. Televizyon çok büyük bir şey. Bence yine de denemeliyiz. Çap çap, rica etsem bize bir televizyon üretir misin? Ne? Hesap makinesi mi? Çapçap'ın komikliği üstünde. Hadi bir daha deneyelim. Çap çap, biz televizyon istiyoruz, hesap makinesi değil. Bu sefer de bir paket mandal yaptı. Çap çapın bize yardım edeceği yok. İyisi mi kendi televizyonumuzu kendimiz yapalım. Televizyonu nasıl yapacağız ki? Orasını bana bırakın. Hadi hemen malzemeleri toplayıp işe başlayalım. Al bakalım ufaklık. Televizyonu aç ve sıkılırsan da kanalı değiştir. Onları zar zor almıştım. Her gün temizliyor, parlatıyordum. Eskimesinler diye dikkat ediyor, güneşten koruyordum. Sonra bir sabah yerlerinde olmadıklarını fark ettim. Yedek lastiklerim yoktu. Yedek lastiklerim olmazsa ben ne yaparım? Hemen gidip Inga'ya sordum. Ama bana cevap vermedi ve slime videosu izlemeye devam etti. Sonra Patakop'a gittim. O da lastiklerime ne olduğunu bilmiyordu. Neden önce bana gelmedin?
Yanlış duymadınız. Bir kavanoz bal alan herkese 1 değil, 5 değil, tam 3 kavanoz bal hediye ediyoruz. Bizi hemen arayın. Yoksa balları ben yiyeceğim. Evet, şimdi de sıra size büyük ödülü kazandıracak soruya geldi. Dın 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 dın. Ve şimdi de haberler. Geçtiğimiz günlerde Homur isimli vatandaşımızın kendini klonlamasıyla ilginç olaylar meydana geldi. Çap çap, hemen benim yerime temizlik yapacak yeni bir homur yap. Merhaba, ben Homur. Kimse yok mu? Ha? Bu inanılmaz. İnan bana, seninle çok eğleneceğiz. Ama önce senin temizlik yapman, benim de biraz uyumam gerekiyor. Sorun değil dostum, hemen başlıyorum. Ben uyumaya gidiyorum. İşler sana emanet. Sana güveniyorum. Temizlik yapması için yeni bir homur üreten Homur uyurken, klon Homur da aynı şeyi yaptı ve ortalık homurla doldu. Aa! Bu da ne? Bu kadar çok homur nereden çıktı? Her şeyi açıklayabilirim. Yaptığı bu hatadan sonra Çap Çap'a dokunması yasaklanan Homur kameralarımıza konuştu. Çok pişmanım. Keşke Gumur Çap Çap'ın şifresini benimle paylaşsa. Çok beklersin. Sıradaki haberimiz ise yine bu odadan. Tabletin şarj aletini Homur'a vermek istemeyen Inga, ekibin başına iş açtı. Seni küçük yaramaz. Hemen o şarj aletini bana ver. Hey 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 hey! Ne gündü ama. Şimdi başka bir habere geçiyoruz. Homur'dan daha güçlü olduğunu ispatlamaya çalışan Gumur zor anlar yaşadı. Bunun gibi 10 tanesini sırtımda taşırım. Çünkü ben Homur'um. Çünkü en güçlü benim. En güçlü sen misin? Tabii ki. Şüphen mi var? Hayır ama çalışırsam belki ben de senin kadar güçlü olabilirim. Duydunuz mu? Ne diyor? Çalışırsam senin kadar güçlü olabilirim. Sana meydan okuyorum. Göreceksin. Bir süre sonra senden bile güçlü olacağım ben. Gördün mü, kuş gibi işte. Yapılan yarışmada güçlerini gösteren ikili sonunda dostluğun kazandığını herkese gösterdi. Oynadı mı? Hadi. Pes ediyorum dostum. Sen en güçlümüzsün. Seni tebrik ediyorum. Ve sen de en çalışkanımızsın. Asıl ben seni tebrik ediyorum. İşte bu yüzden biz harika bir takımız. Sırada spor haberleri. Elektrik kesilince yaptıkları maç yarıda kalan arkadaşlarımızdan rövanş maçı hakkındaki fikirlerini aldık. Elimizden geleni yapacağız. İyi oynayan kazansın. Ha, bir de top yuvarlaktı. Top yuvarlakmış. Bilmiyorduk sanki. Bu maçı biz alacağız. Başka yolu yok. Sırada hava durumu var. Hava durumu için arkadaşımız Homur'a bağlanıyoruz. Teşekkürler Patakop.
Aniden bozan havalar bahçeye çıkmak için uygun değil. Siz olun, yanınızda kışlık lastik bulundurmayı ihmal etmeyin. Bana kalırsa yağışlar günlerce devam edecek. Yaşasın! Güneş açtı. Artık bahçeye çıkabiliriz. Belli ki Inga biraz daha televizyon izlemek istiyor. O zaman evde kalıp televizyon izleyebiliriz. Benim çok daha iyi bir fikrim var. Televizyonu bahçede de izleyebiliriz. Yaşasın! Bu harika bir fikir. Öyle değil mi Inga? Yükseklik korkusu. Tekerlekleri de çizince araba resmimizi bitirmiş oluruz. İşte oldu. Nasıl yapılacağını öğrendin. Şimdi sıra sende. Bu harika Inga. Bu mu harika? Ben daha güzelini çizerim. O kadar emin olma Homur. Resim çizmek göründüğü kadar basit bir şey değildir. Yetenek gerektirir. Ayrıca doğru malzemeye ve sanatçı ruhuna sahip olmalısın. Malzemeyi bir şekilde bulursun ama diğerinden emin değilim. Hiç resim çizmedim ama doğuştan yetenekli olduğuma eminim. Ben de resim çizeceğim. Belki Gumur ve Inga'dan iyi resim çizebilirsin ama benden iyi çizebileceğini sanmıyorum. Meğer aramızda ne çok ressam varmış. Öyleyse bir resim yarışması yapmaya ne dersiniz? Ben varım. Ben de. Peki o zaman başlayalım. Hey Patakop, masaya uçup bana biraz boya getirir misin? Tabii ki Gumur. Hemen getiriyorum. Neyin var Patakop? İyi misin dostum? Ah. Sanırım başım döndü. İlginç. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. İyisi mi biraz dinlenip yeniden uçmayı deneyeyim. Hazır mısın dostum? Hazırım. Uçuşa geçiyorum. Ne oldu bana? Uçarken neden başım dönüyor? Yoksa yükseklik korkun mu var? Yükseklik korkusu mu? Bir helikopter için utanç verici bir şey.
Eğer uçamazsam hayatın ne anlamı kalır ki? Böyle düşünme Patakop. Bak biz uçamıyoruz ama yine de çok mutluyuz. Evet ama ben uçmak için üretilen bir oyuncağım. Eğer uçamazsam çocuklar benimle oynamaz. Haklısın dostum. Uçamayan bir helikopter olacağım ama... Ah! Yani Derhal çalışmalara başlamalıyım. Eskisi gibi uçmalıyım. Olmuyor dostlarım. Artık uçamıyorum. Size boyaları da getiremedim. Resim yarışmamız da yarım kaldı. Dert etme dostum, resmi sonra da yaparız. Önemli olan senin sağlığın. Sağlık demişken iyi bir ressam olduğum gibi iyi bir doktorum da. Gel seni bir kontrol edeyim. Son zamanlarda hiç soğuk aldın mı? Hayır. Gayet iyiydim. Peki halsizlik, yorgunluk hissediyor musun? Tabii ki hayır. Ben gayet iyiyim Homur. Peki son zamanlarda hiç kafana ağır bir darbe aldın mı? Ya da herhangi bir kaza geçirdin mi? Dur bir düşüneyim. Evet sanırım Ömer benimle oynarken bazen sert davranabiliyor. İşte bu. Sanırım aldığım bu hasarlar sonucunda çipin zarar gördü. Peki ne yapacağız? Ameliyat. Ne? Ameliyat mı? Tabii ki hayır dostum. Çap Çap'tan sana yeni bir çip üretmesini isteyeceğiz, o kadar. Oh, çok şükür. Çap Çap, bize hemen bir Patakop çipi üretir misin? Harikasın Çap Çap. Bakalım işe yarayacak mı? Wow! Yeni çipim de harikaymış. Kendimi çok iyi hissediyorum. İyisi mi? Ben hemen uyuyayım. Çap Çap, şakanın sırası değil. Senden homur çipi istemedik. Patakop çipi istedik. Hey, iyi misin? Her şey yolunda mı? İyi mi? İyi ne demek? Harikayım. Yaşasın. Uçmaya bayılıyorum. Acaba bana da Patakop çipi taksak ben de uçabilir miyim? Üzgünüm homur ama bu imkansız. Uçmaya başladığıma göre hemen resim malzemelerini getiriyorum. Yarışmaya kaldığımız yerden devam edelim. Evet, resimlerimiz hazır. Şimdi oylama zamanı. Bu benim resmim. Homur'un yaptıklarına karşı verdiğim tepkileri özetliyor. Fırça darbeleri fena değil. Hislerini çok güzel yansıtmışsın. Evet. Ne zaman bir şeyler yapmaya kalkışsam Gumur bana böyle bakıyor. Şimdi bir de benim resmime göz atalım. Burada dostlarıma duyduğum sevgiyi anlatmaya çalıştım. Harikasın dostum. Çok güzel bir resim olmuş. Evet dostum ama beni daha zayıf çizebilirdin. Hadi şimdi benim resmimi açalım. Çok heyecanlıyım.
Ben de dostlarımın bana olan ilgi ve sevgisini ifade etmek istedim. Ne düşünüyorsunuz? Açıkçası sen yük taşımaya devam etsen daha iyi olur Homur. Ne yani? Resmimi beğenmediniz mi? Bir daha resim yapmayayım mı? Yap ama hobi olarak yap. Ya da boş ver, sen hobi olarak uyu. Benim gibi bir sanatçıyı anlayamayacağınızı tahmin etmeliydim. Sıra Inga'da. Bakalım neler çizmiş. Inga, bu inanılmaz. Aramızdaki gerçek sanatçıyı bulduk arkadaşlar. Enga, beni de çizsene. Ne olur hadi beni de çiz. Hadi Enga.